Nihin ni January ni 16 a zarh thumnak zong atu bantuk tein minung hi vialte hman khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Nihin ni ah Pathian bia hmunkhat in nazi cheu hrawng i ruahṭi dingin ka duhmi Pathian bia ka vun rel ta lai. Efesa a ngan panga relnak 16. Efesa a ngan panga relnak 16. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. A bawmtu dingah Salm nambar 100 relnak 4. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ahcun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. A bia kan relmi reltu ka ca siseh, thei ngaitu kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Nihin ni ah Pathian bia i ruahṭi ding a tlangtal ka duhmi cu kan caan ṭha bik Bawipa caah hmang hna u sih. Kan caan ṭha bik Bawipa caah hmang hna u sih timi te hi nihin ni ah a tlangtal in vun chim ka van duh. I a bik in kan i ruah hnga dingmi cu Efesa a ngan panga relnak 16 15 in 20 tiang kha a si lai. I hi Pathian bia hi kan theih zungzalmi a si. A caan ahcun voi hnih voi thum deng tiang mang khin kei zong nih ka vun chim pah ve tawn i a thar tein hika hmun ah thazaang i lak ṭhan ding ka van duh i cute cu a dang te zong in tlang ka vun tar i ka tlangtar bantukin kan caan ṭha bik Bawipa nih a kan pekmi hi amah caah hman thiam i zuam hna u sih ti a si. I relnak relnak 16 ah relnak 15 kan vun zoh a si ahcun zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. 16nak ahcun atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan ngeihmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u law ti. Hika hmun ah vun chimmi cu atu kan nikhua hi caan chia a si caah ti. A hmaan taktakmi si. I hlan lio caan ahcun thawngpang a chiat le rai a tlun le ramkhat le ramkhat kahdohnak a um kha kan hna lawng nih a rak theih tawn i cuka ahcun an rak thi ee tiah kan u le hna nih an rak chim tawn i sihmanhsehlaw atu kan caan ahcun kanmah hrimhrim nih kan theih lawng si loin a hmuh hrimhrim in kan rak hmuhmi hna a um cang. Cucu online zong in nizan a cangmi kha nihin zong a kan hmuh i nihin i thil a cangmi kha nihin lila zong a kan vun hmuh. I Lawk a ngan 21 chungah cun zeitindah kan hmuh kan ti a si ahcun mi tampi hna nih kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia an hal. Na ni caan kha zeitik dah, zeitik dah a si lai tiah an rak hal i Jesuh nih a lehmi hna cu ka caan a phanh lai ahcun raldohnak le raltuknak a tlung lai ee ti. Thinphannak phunzakip a um lai ee ti. Ramkhat le ramkhat an i do lai ee ti. Cozah pakhat le pakhat an i do lai ee ti. Hmunkip ah ṭih a nungmi lihninnak a tlung lai ee ti. Mangṭam zong a tlung lai ee ti. Ngal eu zawtnak zong a tlung lai ee ti. Atu kan theih bantukin ramkhat le ramkhat an i do. Cu lawng hmanh si loin kanmah kan Kawlram zongah ral a um cuahmah liopi a si. Cu lawng si lo vawleicung khuazakip ah COVID-19 zawtnak a kal cuahmah. A dih hmanh a dih hlan ah atu lio ah Omicron timi zawtnak a thar a chuak ṭhan hoi. Hi zawtnak ruang hin minung tampi an thi hna i kan sia kan siamah hna an thi hna i ṭhihruaitu le vialte zong an thi hna i kan innchungkhar lila zong in a thimi an um i cu tikah cun thawngpang a chia kan nikhua hi thawngpang a chia timi hi kan rak theihmi lawng khan si loin nihin ni ah kan mit hrimhrim nih a hmuh tik ahcun Baibal ca nih a rak chim ciami kha el awk a ṭha lo. Kei ka rat lai ahcun thil a phunphun kha tlung te lai. Chungkhar ah nu le va zong an i hua te lai, an i si te lai. Unau hna zong kha an i hua te lai, an i si te lai. An i that te lai. Zawtnak a kalh te lai a ti. I COVID-19 zong ah minung tampi an thi. Atu Omicron zong hin ram 130 a kalh cang, a phan cang an ti. Hi zawtnak hi third wave atu kan hnu thla hrawng i a rak ummi hna nak khan let thum let lin a reng deuhmi zawtnak a si lai ee an ti. Cucu hmailei ah hin zeidah kan va ton te lai timi kha ahohmanh nih kan thei kho hna lo i nihin ni kan caan te hi caan nangmah le keimah kan caan te a si. Hallelujah. Cucaah cun caan ṭha nan ngeihmi Bawipa nih caan ṭha nan pekmi kha a ṭha bik in hman i zuam law a kan ti. Minung tampi kan theih kan hngalhmi minung tampi an thi cang. Zawtnak ah phunphun a chuak. Cu lawng hmanh si lo cancer zawtnak e ti si. Mu cun kut thahri e, ke thahri e, thahri zawtnak. Cun kut caang ah zawtnak ti bantuk kan theihmi tampi zawtnak tampi. Hi chung zong hin kan nunnak hi van i telte selaw ahohmanh nih kan thei kan thei kho lo i tlangrai ruang zongah a thi khomi kan rak si ral ruang zongah a thi khomi kan rak si. Cucaah cun caan chia a si caah caan ṭha nan ngeihmi kha caan ṭha bik ah hmang hman thiam i zuam u law tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak i nihin ni kan caan hi caan chia a si cang. Cucaah cun caan ṭha kan ngeihmi kha a ṭha bikin hman thiam i zuam hna u si timi te kha a pakhatnak ah vun chim ka van duh. A pahnihnak ah cun mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um cang u law a kan ti. Nan caan hi caan chia a si caah mihrut bantukin um ti hlah u law ti, mifim bantuk tein um u law ti si. Mihrut hna nih cun zeitindah khua an khan, khua an ruah kan ti si ahcun Mathai a ngan 24 chungah khan nupi ṭhi nupi ṭhitnak kong ngaknu pahra hna bianabia kha kan vun hmuh khawh. Mathai 25 chungah si lai. Mah chungah kan vun hmuhmi cu tlangval pa nih nupi ṭhitnak puai a tuah ee ti si. Cu puai a tuah tikah cun minung pahra ngaknu pahra nih don dingah an i thawh. Don ding an i thawh tikah minung panga hna cu zinan kha ṭha tein a ngei lomi hna an si. Cun minung panga ve cu zinan meiinn kha ṭha tein an ngei ve. Tlangval pa cu va don dingah an va kal tikah cun an i ready dih ko. Khap khat lei minung panga an i ready, khat lei minung panga an i ready. He chit tiah sunglawi taktak tein nupi ṭhi tlangval pa cu an hngak. Nupi ṭhi tlangval pa cu a vun rau deuh. Zingka hrawng ah an hngak kan ti lai cu. Zingka in an hngak a ra rih lo. Chun ah a phan a ra rih lo. Zanlei tiang a phan rih lo. Zan zanriah ei hrawnghrang zongah a phan rih lo. Baibal ca nih zanṭim hrawng ah khin a phan ee ti. Nupi ṭhi tlangval pa cu zanṭim hrawng ah a vun phanh tikah cun Kha tho cang u kan hawile hna. Nupi ṭhi tlangval pa kan donmi kha atu hin a phan cang an ti. Anmah le anmah cu an i au hna i minung panga aa ready lomi hna nih khan a kan hawile hna kan zinan hi kan i za lai lo hi kannih hi lungrethei in kan um ko cang. Cucaah cun nanmah tal nih khan zinan rawn cia tein rak kan cawi tu law tiah an ti. Ṭha tin an nawl ko hna, an chimh ko hna, awnem te zong in an chimh ko hna. Sihmanhsehlaw khatlei hna nih cun nanmah caah zinan kan i ken ti lo ee, kanmah ca lawngah kan i ken cang ee an ti. Cu tikah kha a si ahcun leng ah va kal hna u law leng ah khan zinan cu vai i cawk hna u an ti. Nuam ngai tein an va kal ve ko. Cu lio caan ahcun nupi ṭhi tlangval pa cu a rak ra i ngaknu panga hna nih khan an don i a vun phanh bak khan innka an khar cang i inn chungah lunglawm tein tlangval pa cu an don ee ti. Cu lio caan ah cun leng i zinan a va cawmi hna minung panga hna kha an rak phan ve. Kha kan hawile hna kan rak phan cang hi innka kha rak kan ong ve cang u nan hawile kan si ve ko an ti. Sihmanhsehlaw inn chung i a ummi hna nih cun aho te nan si kha kan in thei ti hna lo ee ti si. Nihin ni kan nunnak zong ah hin Khrihfa kan sinak hi a caan a sau ngai cang ko lai. Kan nu le pa chan in Khrihfa zong kan rak si ve ko lai. Kan rak chuahka zong in Khrihfa kan va si ve ko lai. Laimi cu kan dihlak tein Khrihfa kan si dih. Hika hmun ah kan unau a simi Stephen Pai Nain Su lam tiu. Yan Nain Su hau de. Yan Nain Su ah tua Khrian ma phit da ma chia te bu. Hau de nong i le. E ma chia te bu. Khrihfa sinak a sau re lo. Amah dah ti lo cu kan dihlak tein Khrihfa kan si dih cang. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan sining hi atu lio kan chin ni ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih tlangval pa nupi ṭhi pa bantuk khan rak ra selaw nihin ni ah kan i tel lo kho men. Zeiruangah biakinn pum zong kan huam ti lo, zelpani zongah kan duh deuhmi rian kan tuah, Kan duh le kutarai ah kan kal. Pum kan huam ti lo, pum caan ah bawlung kan chuih. Malaysia cu rianṭuannak ram a si. Rianṭuan kha cu ahohmanh nih thlo awk ṭha lo. Rian kan ṭuan lo a si ahcun kan pupa, kan pi le kan pu hna nih an kan chuah lai i rian kan ṭuan lo si ahcun chungkhar ah cawm ding zong kan ngei kho lai lo. Pawcawmnak zong kan ngei lai lo. Kha vialte kha rian kan ṭuan ahcun ṭuan ding a si. Sihmanhsehlaw rian ṭuan lo zongah inn ah kan um. Pumh kan hmang ti lo. Kan i pumh ti lo tikah cun Pathian he i hawikomhnak kha kan i hlat cang. Bible carelnak zong kan i hlat cang. Thlacamnak zongah kan i hlat cang. Thangṭhatnak zongah kan i hlat cang. Inn ah cun ahohmanh he a sinpi lo. Cheukhat cu fanu fapa he kan si, rian kan ṭuan, voikhat rawl kan ei, thla kan cam dah ti lo cun a har ngai lai. Kan cammi hmanh hi minute pahnih pathum pathum hmanh phan lai lo pakhat le cheu hrawng hrang. Cucu kan i rinh Khrihfa kan sinak ah. A taktak le a ngaingai kan ti si ahcun zinan a ngei lomi minung panga ngaknu panga bantuk kan si nihin ni kan chan hi biatak tein kan i check ṭhan a si ahcun cucaah cun mihrut bantukin kan um ding a si ti lo ee ti mifim bantukin kan um ding a si cang ee ti hallelujah cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi a si cu. Cun Matthai a ngan pasarih chung zongah zeidah kan hmuh? Bawi Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak ah minung thong tampi a cawnpiak hna. A cawnpiak hna i a chimmi hna cu ka bia hi nan ngaih lo a si ahcun. thetse cung i inn a sami bantuk nan si lai ee ti. Sihmanhsehlaw ka bia hi nan ngaih i nan zulh ko ve a si ahcun lungpi cungah inn a sami bantuk nan si lai ee ti. Thetse cungah inn a sami cu zeidah si? Inn cu an sak ve ko. A caan an pe lo. A caan tawite lawng an pek. Inn saknak caah hmanrua zong a tam an dih lo. A phung men in inn an sak. Hmailei ah zeidah a cang te lai timi an thei kho lo, an ruah kho lo. Thetse cungah inn cu an sa ve ko. A donghnak ah cun ruahpi a sul, ti a lian, thli a hrang tikah cun inn vialte kha an pul dih ee ti. Zei ruangah thetse cungah inn an sa ee ti. Nihin ni Khrihfa kan sinak, zumtu kan sinak zong ah hin biatak tein kan zumhnak, kan Bawipa Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak hi hram a fek pin, hram a thuk pin kan bunh a hau. Sihmanhsehlaw lungpi cungah inn a sami hna cu an caan tampi an pek. Lung cu cawh a har bantukin hmanrua a tampi an hman lai. Pakhat a ngah lo a si ahcun pakhat ah an i thleng lai. Thil an cawkmi zong hmanrua inn ca inn saknak ca an cawkmi zong kha a tampi suingun chawva an dih lai. Sihmanhsehlaw kha vialte an dihmi kha a donghnak ah ruahpi a sul, thlichia hrang, tilet a tho zongah inn chungah dai tein lunglawm hnangam tein inn chungah nuam te chungkhar ah khua an sa cang. Kha bantuk te khan mihrut bantukin nan um awk a si ti lo, mifim bantukin nan um awk a si cang ee ti. Kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Proverb phungthluk bia chung zongah zeitindah kan vun hmuh kan ti si ahcun phungthluk bia chungah kan vun zoh ṭhan a si ahcun Phungthluk bia 12 Sorry. Phungthluk bia phungthluk bia paruk pasarih ahcun zeitindah kan hmu kan ti si ahcun hngalhte hngalhte khi hruaitu an ngei lo ee ti uktu zong an ngei lo ee ti bawi zong an ngei lo ee ti sihmanhsehlaw hmunkhat te rian an ṭuanṭi ful caah riah rawl an i khon ee ti. Annih cu ṭha tein khua an tuak, mifim bantuk tein khua an tuak tan. Zeidah ka ei lai, hmailei caan ah zeidah ka ei lai, ka din lai timi kha hngalh tein cun khua an tuak tan dih ee ti. A ṭhawn zong an ṭhawng lo ee ti. Sihmanhsehlaw duhsah tein rian an ṭuan ee ti. Nihin ni Malaysia kan umnak chung zong hin ralring ding, ralrin ding hi a tampi kan ngei. Kan tlun kan kalnak zongah ṭha tein kan i ralrin ko a si ahcun aa ralring lomi hna nak cun kan him deuh kan sef deuh ko lai. Kan tlun kalnak ah kan hnu kan hmai ah ṭha tein Malaysia cu tlaihkhihnak hmun tlaihkhihnak ram a si caah ṭha tein kan vun zoh hna lai. Hlan lio kat kan ngeih lio ah khan hika Maidin hika Maybank pawng hin palik CID pawl khan um. Ka kal lengmang te khin ka kal i ka hmai ah ka vun zoh. Ka hmai ah ka vun zoh i falung pakhat dengmang ah khin minung khi tikhin an check thluahmah hna. An vun check mi kha ka vun hmuh tikah khan no ka soh ṭhan i khatlei ah ka kir. Ka chim ding ka chim duhmi cu makha ralring lo i khan vun kal thluahmah ko ning law keimah zong kha an ka check ve lai i kat ngei lo ka si tikah cun an rak ka tlaih ko lai. Cucaah cun Malaysia kan umnak zong hin biatak tein ralrin hi kan hau. Kat a ngei lomi kan si ahcun kan kalnak hmun te kha um ve ko. Hawi bantukin kat a ngei bantukin kan ni kan chok kan vak ding a si lo. Ralring tein kan um kan ṭhutnak zong ah khan biatak tein ralring tein um kha a herh taktak mi si. Cucaah cun ralrin tein um i zuam u law ti. Mihrut bantukin um hlah u law ti. Mifim bantuk tein um u law ti. Cun relnak 16 ah kan vun zoh ṭhan a si ahcun Relnak 17 ah kan vun zoh a si ahcun mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u law ti. 18 ahcun zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu ah khan khat deuh u. Phundang in kan chim a si ahcun Bawipa duhnak tuah kha Bawipa duhnak tuah Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi kha tuah i zuam deuh u law ti. Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha nan tuah hna lai ee ti. Zu kha cu ri hlah u, thlarau tu khan khat deuh u law kan ti. Nihin ni kan nunnak zong hin Khrihfa kan sinak min men lawng kha i rinh caan a si ti lo i Khrihfa kan sinak lawng kha kan i rinh ko a si ahcun thli a rak hrang lai, tilian a tho lai, cun li aa hnin lai i a donghnak ahcun kan tlu ko lai. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan sinak kha i rin loin Pathian bia kar kan hlan i Pathian bia kan i pawlkomh a si ahcun thlarau tu khan khat deuh u law ti. Thlarau kha ti ahcun zeizong vialte hi a tling dih. Cu thlarau nih cun a mi a fa hna hi fim a kan chimh lai cu. A hrutmi zong kha Pathian dawtnak kan theih ko a si ahcun kan fim lai. Pathian dawtnak theih ve ko i thlarau kha ve ko ṭung i hruh kha cu a si kho ti lo. Pathian dawtnak kan vun theih bak khan cun cu Pathian nih cun fim a kan chimh lai. Isaiah ngan pakua relnak paruk ahcun amah cu fimchimtu bawi a si lai ee ti. Amah nih cun kan nunnak lamthluan kha a tluan te lai. Thlarau ah kha thlarau ah ka khat ko ti ṭung i Khrihfa ka si ve ko ti ṭung i Pathian i pawl he i pawlkomhnak lei ah kan daithlan ko. Thazaang kan del ko a si ahcun thlarau kan khahmi kha a tling lai lo. Thlarau kan khah ko a si ahcun Pathian kan tlaihchan lai. Biakinn thiang hi kan tlaihchan lai. Hallelujah. Amah sinah thangṭhat hi kan duh lai. Amah sinah thlacam hi kan duh lai. Atu zongah Elijah thlacam bu zahan zan in thok a si cang. Hika hmun ah MSCF member vialte tel a duhmi aho paoh i tel khawh si. Bawipa he i hawikomh khawh si. Hika hmun ah Pathian nih kan cungah zei rian dah a ṭuan timi Bawipa sinah tehte khaannak zong a tampi caan tampi ngaih si. Zahan zan zongah tehte khaannak special kan theih bal lomi, zeihmanh ah kan rel bal lomi, hruaitu zong a si lomi, nubu hruaitu zong a si lo, mino hruaitu zong a si lo, nau a ummi te sawsawh khi a si ko. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah Bawipa he an i hawikomh, zeitluk in dah Bawipa he pehtlaihnak an ngei, zeitluk in dah Bible ca rel, zeitluk in dah thlarau in a kha kan ti si ahcun an nun ah cawn ding tampi um. Cucaah cun hmun khat in Bawipa he i hawikomhnak in thazaang rak chuah ve. Nangmah lawng na um ko a si ahcun zeihmanh nih bia an ruah lai lo i zeihmanh sin zongah fimnak na cawng kho lai lo. 38 tiang a zawmi pa kha a zawt ruangah zeihmanh a cawlcangh khawh lo ruangah 38 tiang a umnak kha si. Nihin ni kan nun zongah daithlang ngai in kan um ko a si ahcun kan caan hi amah tein a dih ko lai. Hlan lio ah Laitlang lei kan um lio ah Khrihfa kan Khrihfa sinak kha amah ning tein Malaysia kan um zongah zei hlei lo. Hi hnu hmailei zongah zei hlei lo kan si khan cun kan caah hin there is no hope. Ruahchannak hi a um ti lai lo. A cheu cu Laitlang lei ah a sual ngaimi hna an um. Hika hmun ah Pa Zua hi crusade kan khua an rak tuah te, crusade an rak tuah te sayapa kha lung in ka rak cheh te cu an cawnpiaktu pa kha Malaysia a vun phanh tikah cun biatak tein Bawipa he an i pehtlaih. Ka chim duhmi cu zei si? Zeizong vialte hi Bawipa nih a tuah khawh dih cu. Bawipa he kan i pehtlaih a si ahcun a noh cia timi um lo eh. Cucaah cun kanmah kan sining kha i rinh loin hmailei ah kal deuh ding ah hin Bawipa nih a kan duhpiak. Cucu zeidah si kan ti si ahcun Salm number 66 relnak 8 ahcun miphun vialte hna kan Pathian cu thangṭhat tuah u, nan thangṭhatnak cu thanter u. Thanter u. Thangṭhatnak nan ngeihmi kha a hlan nakin thanter u, thanter deuh u, kaa hlang deuh tinak kha si cu. A than lo ca khan thanter u. A nuar tuk na kalmi kha a rang deuh in kal cang tinak khi si cu. Kan nun timi hi go step furthermore. Bawipa caah kar na hlannak khan kar khat na kar tawnmi kha kar hnih kal i zuam hna usih. Kum thong hnih le kum 22 kan phan cang. A kum cu tam deuh hmanh sehlaw, a kum cu kum thar si hmanh sehlaw, kanmah kan i thar lo le kanmah kan i thar chuah lo, kanmah ning tein kan si ko khan cun zeihmanh kha aa ṭhu lomi a si. Kanmah ning te kan si ko lai. Cucaah cun thlarau ah khan khat deuh u. Phundang in kan chim si ahcun Bawipa nih zeidah a kan duhpiak timi kha tuah i zuam maw law ti. A donghnak ah vun chim ka duhmi cu relnak 20 ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip caah Pathian cu lawm u law ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeizong kip ah Pathian cu lawm u law ti. Nifa kan nunnak hin Bawipa sinah lawmhnak biachim hi kan ral kan rian ngan bik si ko seh. Hallelujah. Bawipa sinah lawmhnak biachim hi kan rian ngan bik si ko seh. Atu nai ah ka chim cang bantukin vawleipi hi zawtnak in a khat dih cang. Zawtnak in a khat dih cang. I tuk i kah dohnak i tuk thahnak ah a khat dih cang. Kanmah cio zong zeitik dah kan ton lai ahohmanh nih kan thei lo. Zawtnak dangdang zong in kan pum kan nunnak cungah a tlung khomi a si. Hi vialte a tlungmi hi nihin ni caan ah Bawi hi a tlungmi ruang hin Bawipa tu hi bochan zia thiam ko hna usih. Rom a ngan Rom a ngan 11 relnak 36 ahcun zeicahtiah zeizong vialte hi amah thawngin a ummi an si. Amah caah an si dih. Pathian cungah sunparnak cu zungzal in um ko seh ti. Kan hmuh thonmi vialte zeizong vialte atu i a tlung cuahmahmi vialte hi Bawipa nih a tlunter dihmi lawng te an si. Cucu a mi fa hna kan nih hi kan cungah a tlungmi hmailei ah a tlung te dingmi hi Bawipa hmai ah vuivai loin Bawipa nangmah nih nihin ni caan tiang ngandamnak na ka pek nihin ni caan tiang caan ka ngeihmi hi nangmah thawng lawnglawng a si. Ka zawt zongah Bawipa nangmah thawng si ko seh, ka dam zongah nangmah thawng si ko seh, khuika hmun ka um zongah nangmah thawng si ko seh timi hi nifatin Bawipa nih kan cungah a tluntermi ruang hin Bawipa sin ah hin a vuivaitu si loin lunglawm thanuam tin a tong ngam dingmi amen a pe dingmi Bawipa nangmah nawl si ko seh tiah Bawipa sin hin a chim ngam dingmi fale si ko hna usih. Zahan zan Elijah thlacam bu thlacamnak kan ngaih lio ah Biaktin Ceu nih Bible ca a vun relmi a kan chimhmi cu Jesuh kha Gethsemane dum ah thla a cam tikah thah ding bak a si te. Thah ding a si tikah Bawipa nangmah nawl nangmah lawng nangmah nawl lawng lawng si ko seh tiah Bawipa sin ah khan a ap e ti. Jesuh zong thah ding a rak si ve. A cungah harsatnak a rak tlung ve. Sihmanhsehlaw kha vialte kha Bawipa sin lawnglawng ah ap dih. Hallelujah. Nihin ni kan nunnak zong hin hmailei nihin ni kan nunnak ah siseh hmailei caan tiang hin Bawipa lawnglawng hi kan nunnak hi ap ve hna usilaw Bawipa nih kan cungah a tluntermi ruang ah hin a vuivaitu si loin lawmhnak lawnglawng kha Bawipa sinah a chim khomi fale kan sinak ding caah nihin ni caan ah a bia kan i ruahmi caan tawite chungah kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Minute 28 bak ah ka vun thok i 58 bak ah ka vun dih i minute 30 bak si mu. Ka lawm. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen.